Maitai Ningthau Bhagya Chandrana Samu Yaisa Angau Phagani Haibagi Power Se Tekhau Leibak Sinba Thongkhre Tekhau Praja Miyamdo Ayuki Changal Charaga Kangjaibungda Samu Phabagi Kumai Yengadabagi Tilakle Mitana Pingo Phokre Tekhau Gi Miyamna Song Taure Pal Khare Sagai Mathakta Tekhau Ningthau Sargadeva Manai Singaloina Lenkale Nongan Baga Bhagya Chandra Maharaj Masa Singdoktuna Iru Maithazaraga Mangonda Heruk Tanga Pana Tanga Lesan Suna Lengba Pazaraba Lay Pareng Tanga da Haplaga Dhup Thomai Thaduna Ngarang Mangda Ukiba Sri Govindagi Murti Thamoi da Ningsing Zaraga Makut Lonaduna Kattuna Kurumle Ayuki Saklen Charaga Kamen Chatpa Pajom Sele Resam Purit Kundo Tinba Sanana Pivan Chenba Purit Tolisele Luthangda Kulang Fi Yele Sana Kuzi Tal Shiraga Sri Govinda the Katpa Nirmalale Parengadu Marai Baktalaga Mangaksham the Sizele Thamoida Mala Konduna Wangkai Pandit Gopi Ram Ayekpam Rasman Kairumba Nina Sana Togal Tauraga Pungpam Kenpam Chana Jatra Tauduna Kangjaibung Tana Laktuna Tekhau Ningthau Gi Manak Changlakle Bhagya Chandra Lakpa Ubada Sagai Mathakta Phamliba Tekhau Ningthau Rajesor Sagai Dagi Kumtharaklaga Ningthau Aniyedo Nungsina Lengonare Matam Masida Tekhau Gi Miyamna Bhagya Chandra Ubada Harauna Nil Kongduna Laurakpa Miyam Gi Konjel Tabada Machum Tariba Samu Yaisado Ngau Hengalatuna Kek na lao na kong laga Yot ki pauron ture kadore Tekhau Ningthau na Manai Singda Samu Thadoklo Yathan Piram laga Sagai Mathakta Lengkat Khre Samu gi Thong Puriba Manai Singna Yot ki pauron adu satlaga Thong Hangdok pada Manungda Leiriba Ngau ba Samu ado Mapanda Thorakle Miyam gi Konjel Tabada Ngauraba Samu Yaisa Saman Naba Ubada Lengman Naba Lakpada Satheng Nagi Matagum Asaw Bana Mangoina Kek Launa Kongduna Saw na Lakpado Ubada Sri Govindana Mamang da Lepiri Tungda Mabungogi Taugal Tauzari Mapukning da Kanduna Bhagya Chandra Karishuna Sungdana Samugi Manakta Sangsilakle Angaw ba Samu aduna Bhagya Chandra bo halagi matagum Kongthang Launa Thangduna Changsilakpana Manak Yogadaba Lam Mari Mangarom Ngairaklabada Hainam na Churaba Lainam na Haraba Sri Govindagi Angagantha Chenba Nungsiraba Lay Parengi Lainam Ado Nungsit na Humduna Samugi Mana Tonda Pangbada Ngauraba Samu Ado Kanghodana Masapong Batu Chungle Chap Leptuna Mamit Aniyado Kuptaba Makai Bhagya Chandra da Munna Yengduna Leire Jiva Bunungsiba Dharma Leiba Minungsi Kangba Bhagya Chandra Samugi Mamitta Sri Govindagi Nungsiraba Murti Oina Uraduna Machum Taduna Ngauraba Samu Ado Mantrana Sumhattuna Tehan Bagum Mamit Tuthakre Mana Lektharakle Mamayado Chamorgi Matogum Tapna Haitharakle Bhagya Chandrana Samugi Manak Tamna Changsilakpada Chauraba Samu Yaisa Ado Kumang ani Kuntharaduna Maya Anina Leipak Te Yaisellaga Manaton Wang na Thangattuna Mabungogi Taugal Taugadabagi Ngairakle Bhagya Chandrana Samu Ado Nungsi na Nanbiraga Mana Piba Kudada Kakatpada Mabungo Sri Govindana Mathakta Lengkatle Kanduna Samuna Mathwai Nungai na Kong Laga Hugalaktuna Miyam Mamang Dalena Bagom Nomna Kangjaibung Tungna Chalakle Chauraba Samuna Kanghodana Tekibado Ubada Kumai Yanglamba Miyamna Bhagya Chandra Maharaj na Joy Oire Haina Laurakle Bhagya Chandra Samu Tong Laga Tekhau Ningthau Gi Manak Talakpada Tekhau Ningthau Sagai Dagi Kumtharaga Makut Thangatladuna Changsilakpado Ubada Bhagya Chandra Samu Dagi Kumtharaga Ningthau Anidu Nungsi na Lengonare Lai Gi Macha Dharma Chen Mamaitai Ningthau Nangonda Aina Langjakhiba Iral Ngakpiyo Hairaklabada Bhagya Chandrana
Maharajki karisu dos leite pumnamak ibungo mahaki khuzil thaurang ngaktani taibang mi aikhoina khangba ngamba natte tekhaw ningthona lebak miyam mamangda ngasi Bhagya Chandra Maharaj ki maming joi sing thonjarabani hairakpado tabada Bhagya Chandra thawai nungai na yazaki masidagi ningthau anidu tekhaw konungda manai singna thogal tauraga lakminnaduna phampham amattada phaminaduna harauna chamin thakminnaraga maitai leipak talandaduna awa tanthoknaba wa khanaba horakle tekhaw ningthauna Maharaj joi singi mateng pangnaba tekhaw lanmi kaya piyuge kaidongai thasige hanglaklabada Bhagya Chandrana ai maitai leipakta amuktang chatuna praja miyam unarugi miyamna aibu nungsibiram labadi maitai leipaktagi awa tanthoknaba landagani karigumba nungsibiram drabadi ai maitai leipakta amuk hallaroi Maharaj ki tekhaw leibak asida punsi lom lage hairakle Maharaj ki wado tabada mabukchel ubada tekhaw ningthau Sargadev Rajeshwar gi pukningda Bhagya Chandra bu thagatki tekhawga charo moromnaduna nungsinana panminnanaba mayam bungora syamna poksabi phongda lokpi bu Sargadev da thajare tekhaw ningthau su harauna yazare Bhagya Chandrana loibi haugi masak manaba khubom yai khudang yai siduna charai phimu setlaga khutta ta paiduna maitai leibakta thorakle kebu chinggi chingthak nungnangna samjet lonba sembangna maru kunna paingamdaba nganthak saba chingdolda kakhalaga pokna pham lamdam nungsibi poirei maitai leibak pu yengbada Bhagya Chandra Maharaj ki miluna pom anida pinai thak horakle Chingu nongdren pakhangba tubi nai napung lairen luna wang nabudhaugi nachu laibak chawba Bhagya Chandrana maitai leipak ningthau oigadaba leirabadi thaudu nungpak thakta khongal tahanbiyo khudam changdam khangjage oiroidaba leiragana chingdondagi onthaduna thawai thajage haina mabudhaugi mingkhai sonduna khutta ta paina kausarwal kaidana chonglamlaga thaudu nungpak thakta chongkhatle mabudhaugi thaujaldagi kallaba thaudu nungpak adu leikhomgum petlaboi magi khongul tare madu ubada Bhagya Chandra mathwai nungairaduna awaba thidana aramba khangdana hirang turel lalaga lamangdong panglakle loibi chingon mapal landuna lakpa lambida thengnaba haukhul singda changlaga hayeng mana awaga lan thengnabada mateng oinaba loibi hawyam khomge mapukningda khalladuna khulak pasingda magi masak lotuna wari kaya sarami asumna leptana lakpana lamangdong kaithel yorakle mabu masak khangbra khangdabra yenge mapukningda khalladuna kaithel manungda changlakpada podyon bi nupi mayamna mabu munna yenglaga nahakpu kari khulge haubano namingna kari kaubage maitai leibaki ining thau Bhagya Chandra gi chenglo saktam man kreda ining thaudo maitai leibak thadoktuna mirai pak talanjen nakre mahakna amuktang ningthau oiduna palabadi nungai khanida ko hainarakle podyon bi imai bel singna mabu nungsina sonbibado taraga Bhagya Chandra palen manbi ima khoi chingda tongba haubani maitai ningthauga chenglo sakma nei haibiganu tawheide hairakle magi mawahi tabane masak ubada nungsibane podyon bi ima ibel singna mana yoliba chapot singado khaineraga hapire Bhagya Chandrana potyom yom sinduna puraga ningthau khong tana laktuna maga waminnarakpa manai khumbong Chandramani Nandalan machin manawgi khongul lirakle lanjen pham thirakle manai ani gi leifam thiba phanglaktrabada hanubi lukhrabi na yokchabi ningthau khong ningol kesori gi mayumda khullan ba hawba saduna thunglaga numit mangani leirami kesori na Bhagya Chandra gi sebada mapukning changbado ubada peladuna magi asengba masak taklaga
Nabungo ama phangjaro haina bor pibirami manai anigi leifam thiba khangdrabada Bhagya Chandra wa kaithel tana laktuna magi marup Kavi Chandra gi mayumda changlakle loibi haugi phijet setuna masak onthoklaga numidangda sumangda leplarabada Kavi Chandra na mabungoni khangdre hana marup oiramlabasu hojik aigi mi oiribra oidrabra khangningduna Bhagya Chandra na makhol semduna ipang kainaraba loibi haubani ngasi ahing ngasidadi ipagi yumda thungjaraga hayeng nonganbaga ikhulda chachakhige hairakle mahaki ngangthorakpa mawahi edo tabada mapukningda chingnaraduna Kavi Chandra na imungdagi uchan maira lauthokloraga yengbada chenglo sakphamdi male pijetti chingnare oi thangba khubomda pakpa cha adu leibra chepthaduna yengbada leramle Mabungo Bhagya Chandra ni khangladuna makhutta pairiba uchan mairado thadaraga makhut anina mabungo gi khongda kolaga Kavi Chandra angawbagi matawgum nong khongbagum kablakle manai gi mataw ubada Bhagya Chandra shu milu pirang horakle kappa khanglaga Bhagya Chandra na manai bu makhut paiduna imungda chingsille matam kuina kainaruraba mapu manai ani do chetna konaduna kapinnare asumna ngai hak kapinnaraga mabungogi chana thaknaba thorang tawduna chaminnare ahing chuppa tumdana mapu manai ani do hokhiba thodok wathok kaya hodoknaduna wari sanare mapari Levena Chandra Madhu Chandra ani gi mapau bu hangbada hojik phawba kaisum sangda awaba khangli hangalle inung asi hek nganbaga ai tekhau leipak ta hallage tekhau lan mi puraktuna lantage nahakna Kumbong Chandramani Nandalan machin manau go lo na thiraga nakhoi ahumna aibo oklamu haina Kavi Chandra da chet na pumen paumen naram laga nongalam dai da hogatuna Bhagya Chandra tekhau leibak panglakle ayuk nungthil numidang khaktana tumba chaba khangdana asamba lambi hangladuna lakpana tekhau leibak yorakle matam khara leiraga Sargadeva Rajeswarga tanaduna tekhau lanmi lishing marifu puraga maitai leipakta awa tanthoknaba lakpada lambi thong phattabane lamsang chatpagi wabane lanmi ayamba mirap turel torbana thanamlaga masa mau phaba lanmi lishing tara poduna Bhagya Chandra maitai leibakta thorakle mato libungo senapati khurai lakpa manawi bungo Bhavananda Moirang masembana chingbana Maharaj pu okpa lakpada lamakhangda thengnaduna sangai thenda lanban saduna leire matam masida khelai nungnang telhaibadi awada luhongba chatkhiduna leiramde kharam labuki awang thangba maigeida tengon lanmina lanban sare makhadana awalan mida tengol saduna labukta kan malam thengnare Masanupa ani kainabagi maisha langlaba Bhagya Chandra na langoi sagol tongduna makutta thangsang pairaga awalan mi marakta sagol thaujinduna tengol chaikhaiduna halaklabada awalan mi amana paktharaga changlaktuna Bhagya Chandra na tongliba sagol gi khudungda thangna yanbada sagol ture Bhagya Chandra laimai thakta onthare Thauna Pharaba Bhagya Chandra Maharaj na long na chongkhattuna leplaga mabu hatkadabagi chenselakpa walu singba do hatlaga thanglen nongthang kuppagum haira duna nagyata leiriba awalan mi mayam ado yendem tharak soibagum mobi pomsang yan bagum halakle labuk mayaida asiba awalan mina poinu thada phobom tabagum lanmi mayam siduna taribado ubada awalan mi pumnamak lanphamdagi kaiduna chele lanpham maduda moirang masemana singba lanmi khara sijarabasu Bhagya Chandra lan mai pakle awada luhongba chatluba khelai nungnang telhaibana halakpada mayum yodringaida mabu ngaiduna leiriba Kumbong Chandramani Nandalan machin manauna tanaduna khari labuk mayaida halaga kaisum sangda leiriba Lavanya Chandra Madhu Chandra anibu poduna laklaga Maharaj ta katlare matam kuina kainaruraba machanupa anibu chetna konbire awalan mina kaiduna maraibakta chenkhrabada Bhagya Chandra maitai laibakta ningthau oiduna
sangai thenda konung semlaga pale matam khara leiraba phawbada awana amuk hanna landaraktrabada Kristapta lising amaga satret humpunipan sajibu thada sangai parauda honglakle lan loirabada tekhau lanmi pumnamak maraibak tahlanki chahi asida tekhau ningthau sargadevada thajakhrabi mayambong gaurasyamna poksabi mazai bema phongda lokpibo biramni hawam Vishnuram loitongba kairungba humna tekhau tana theloi tekhau ningthauna samu taruk khudol oina pirakhi masak matau sangkhonbi mazai bema phongda lokpibo saji mita tana phajai haiduna tekhauna kuranganayani maming thonki yeknabagi makhutta taragadaba tekhaugi singhasanbo mahaki marau sing amadi mathaunana kanbagi damakta asamgi puwari da singtha naribi maming chatpirani kuranganayani ni awagi lalong khangdabadagi mafam amada ningaidana leiba yadaduna langi khudong sagadaba mafam yenglaga leibana phagani khaladuna Kristapta lising amaga satret humpumapanda Bhagya Chandra Maharajna matam kharagi oina chajingda konung semduna leire matam asida hawam kaibiramgi khujil thaurangdagi awada sinaiduna leiba ghanasyam amasung moirengjam jogindro anina awalanmi neklaga maitai leibakta landaraklabada lanmi matik chadabana lan mayoknaba ngamdaduna Bhagya Chandra mayang leibakta mukhana chienkhre hawam kaibiramna leibak ngaktuna leire Kristapta lising amaga satret humbudrada Bhagya Chandragi manaw ibungo bhavanandana awa leibakta satkhraga awalanmi puraktuna maitai leibakta landarakle pau taduna ningthau oiriba kaibiramna awalan ngakpa lakpada tusirokta akanmalam thengnabada kaibiram sire manaw ka kilanandabu maitai leibakki ningthau haplamlaga bhavanandadi awara sangduna leikhre manaw ko kilanandana maitai leibakki ningthau oire pau tabada Bhagya Chandra mayang leibaktagi thoraktuna sangai thenda thunglare mayambung thorakpagi pau phangbada kokilanandana laktuna mayambungda khurumlaga ningthau khubam sinarabada Bhagya Chandra amuk khanna maitai leibakki ningthau oiduna pale matam maduda takhenda lehoribi rani anido manai thaduna thokthokhloi mahakna ningthau oiba chahi phadringaida kelai nungnang telheibagi mazai bungo mana senbana awa ningthauda mapa hatkibagi laman singbiyo haijarubada yabiraktuna awalan mi tharaktuna maitai leibakta mukkalandarakle mising yamba awalan miga lanthengnaba ngamdaduna Kristapta lising amaga satret humburani thoi phairengi nini panbada Bhagya Chandra kasar tana sienkhraga tekhau leibak yokhi maitai leibakta ningthau oiba yaba matik chaba mioi kana kana leibage haina awalan mi lu chingbana thiraklabada pukhram bamcha wangkhai binodramna thoraktuna aibu ningthau hapiyo maitai leibak ngakduna awagi makha pona leijage hairabada mabu maitai leibakki ningthau haplamlaga awalan mi pumnamak maraibak tahanki binodramna wangkhai leikaida konung oina maitai leibak ngakhi binodramna ningthau oiduna palakpa chahi ahum helakpa Kristapta lising amaga satret humbudra manga kalengi mapanni panbadagi numit humni leptana akan manong subadagi tarani thoini panba thangja numitta ising chawduna yum kai yamna thumle ichawadu asukki matik kankhre leipakki lamdam pumnamak pat ka chap manakhre lambi thong masak ukhidre yengbada kiba pokle yumgi yanglen uton waton da kaduna leinare chingman da leiba suyawnare ising mayeng takhibaga chak tangduna chaba phangdabadagi mi yamna sire matam madugi ising ichawado wangkhai haktakki ising ichawdu haina paurownari wangkhai binodramna leibak ngaktuna pale pau tabada Bhagya Chandra takhendagi thoraktuna loibi singsangda taba chingmi mayam khomlaga landarakle lan lakle pau tabada wangkhai binodramna kiduna lan soknadana lona mayang leibakta chenkhi chahi adugi phairengi taramapanni panba thangja numitta Bhagya Chandra Maharajna lamangdongda konung semduna
ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ꯫